Corlia Botas, welcome back to another video. Talent en sy kan sing. Swart koffie live. En ek is pretty sure as jy teruggaan op my TikTok sal jy sien ek het hom gekaraoke op 'n stadium. Okay, here we go you guys, here we go. Why do I love that? Oh, julle as ek daar moes wees het ek hoendervleis gehad. Direk, dis so mooi. Die stage is baie mooi. What's happening? It was the perfect lead-up moment. There's no backtrack, it's just her voice. Ken jy haar nie? Want hulle gaan Google haar, sy het 'n stem soos goud hoor. Oh, julle, wie ook al haar gedres het 'n absolutely amazing job gedoen. Sy lyk so goed. It's a kind of a little catwalk moment. Want sy weet. Sy het geweet. Even haar mic is gebedazzled. Sy's beautiful, julle. Sy's beeldskoon. Monali Google Corlia Botas. Sy's beautiful. Jy's my swart koffie. Julle. Sy's mooi. Ek het nog nie die pleasure gehad om vir Corlia live te sien nie, maar ek wil baie graag. Julle Barcelona, come on. Nessendorma, come on. La Traviata, come on. Soos die ou dae. Oh. Love, ek love haar tassels. Haar silver tassels, wat so, oh. They my lungs, oh, julle is beautiful. Oh, kyk een van die backup dansers wat daar so gestreel het teen haar been. Ek sou ook. Daai hakke, come on. If you know me, jy weet ek love 'n meisie wat slay en hakke. Yes, dit is so goed. Jy smaak so bitter sleg, ek kry nie genoeg van jou nie. Hier kom ek. Beautiful, Corlia, beautiful. Mooi. Oh, julle kyk, die confetti is giving a down. Oh, like I said, haar stem kan enigiets doen. Oh, I love this. Nails, hare, tande, make-up, kostuum, alles.
So, kom ons unpack hierdie net gou vinnig raai. Corlia Botha kan enige iets sing, soos ek gesê het. Sy het 'n stem van goud. Swart Koffie is deesdae my favorite liedjie. Thank you so much for joining me. I absolutely loved this. I love you guys and I will see you in the next video. Bye guys.